السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bugün zikredeceğim Bedri sahabinin adı Hazreti Osman bin Maz'un'dur. Künyesi Abu Saib idi. Hazreti Osman'ın annesinin adı Suheyla binti Ambes idi. Hazreti Osman ve kardeşi Hazreti Kudame birbirine benziyorlardı. Kureyş Mekke'nin Banu Cama ailesiyle alakalıydı. Hazreti Osman bin Maz'un İslam kabulü edilişinin olayı şöyledir. Hazreti İbni Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilir. Bir seferinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'de kendi evinde teşrif buyuruyordu. Avluda Osman bin Mas'un oradan geçti. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i görünce gülümsedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona buyurdu, sen oturmayacak mısın? O dedi ki neden olmasın? Resulullah'ın önünde oturdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onunla konuşuyordu. Birdenbire Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gözlerini yukarı kaldırıp ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir saniye için göğe baktı. Sonra yavaş yavaş gözlerini indirdi. Öyle ki yeryüzüne sağa bakmaya başladı. Ve kendisi yanında oturan Osman'dan yüz çevirerek diğer tarafa teveccüh etti ve başını eğdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu arada kendi başını salladı. Sanki bir şey anlıyordur. Osman bin Mas'un hepsini görüyordu. Yanında oturuyordu. Belli bir müddet sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bundan bu işi tamamladı. Yahut o günkü durumdan bu ve kendisine ne deniliyordu? Hazreti Osman onu bilmiyordu. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e deniliyordu. Kendisi anladı. O zaman gözlerin tekrar göğe doğru çıktı. İlk seferinde olduğu gibi Resulullah'ın gözleri bir şeyin arkasından gitti ki sonunda göğe kayboldu. Ondan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eskisi gibi Hazreti Osman bin Maz'un'a dikkat etti ve o dedi ki ben hangi gayeyle
sizin yanınıza geleyim ve oturayım. Bugün sizin yaptığınızdan önce böyle yaptığınızı ben hiç görmedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem soru sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu ki ne yaptığımı gördün? Osman bin Mezun dedi ki ben gördüm ki siz göğe doğru bakıyordunuz. Sonra sağa baktınız. Beni bırakarak oraya dikkat ettiniz. Başınızı eğmeye başladınız. Sanki kendisine ne deniliyorsa onu anlamaya çalışıyordunuz. Dedi ki gerçekten sen böyle hissettin mi? Osman bin Mazun dedi ki evet. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şimdi demin Allah-u Teala'nın elçisi bana geldi. Mesaj getirdi. Sen benim de yanımda oturuyor iken Osman bin Mazun dedi ki Allah'ın elçisi mi? Soru sordu. Resulullah buyurdu ki evet. Osman sordu ki size ne dedi? Resulullah dedi ki o bana şöyle dedi. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yanha anil fahşai vel munkari vel bagyi yaizukum la'allakum tezekkerun. Yani şüphesiz Allah adaleti, ihsanı ve akrabalara yapılan ata gibi atayı emreder ve hayasızlıktan ve isyandan men eder. O size nasihat eder ki siz ibret alasınız diye. Osman bin Mazun dedi ki bu öyle bir saat idi ki benim kalbime iman yerleşti. Ve ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'i sevmeye başladım. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anhu Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nebüvvet ilanından ilk gününden bahsederken şöyle diyor. Pek yakın zamanda yani başlangıçta Talha ve Zübeyir ve Ömer ve Hamza ve Osman bin Mazun bu gibi dostlarıydı. Resulullah'ın eline geçti. Onlardan her birisi kendisine can veren birisiydi. Kendisinin ter yerine kanını akıtmaya hazır idi. Şüphe yoktu ki 13 seneye kadar musibetler oldu, sıkıntılar oldu, eziyetlerden geçti. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem teselli içindeydi. Bu Mekkelilerden akıllı, mertebeli, takva sahibi, pak kimseler beni kabul ettiler. Ve şimdi Müslümanlar bir güç olarak kabul ediliyorlar. Hiç kimse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında diyordu ki eli yazı billah o delidir. Onun diğer akrabaları dostları diyorlardı ki eğer deli ise o zaman filan zat çok akıllı birisi niye ona inanıyor? Bu öyle bir cevap idi ki hiç kimse ona mukabil bir şey ses çıkaramıyordu. Avrupalı musannifler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aleyhinde bütün çabalarını sarf ediyorlar. Çok konuşuyorlar. Ve birçok seferinde kendisine çirkin sözler söylüyorlar. Şimdi dahi aynısı oluyor. Fakat Ebu Bakır'ın zamanı geldiği zaman diyorlardı ki evet o bir nefes birisiydi. Avrupalı yazarlar yazıyorlar ki her kime Ebu Bakır kabul ettiyse o nasıl yalancı olabilir? Ebu Bakır'ı methediyorsanız o zaman onun kabul ettiği dahi methedilmeye değer olmalı. Eğer bir nefes ise Ebu Bakır o zaman öyle hırslı birisine niye iman etti? Eğer gerçekten bir nefes ise o zaman kabul etmek lazım olacak ki onun efendisi dahi bir nefes idi. Bu çok büyük bir delildir. Onu reddetmek kolay değil. Hazreti Müslim Maud radıyallahu anh Hazreti Mesih Maud aleyhissalatü vesselam hakkında dahi aynı şey delil olarak ileri sürmüştür. Hazreti Mesih Maud aleyhisselam hakkında diyor ki cahil deniliyor kendisine fakat Allah-u Teala bu itirazı reddetmek için öyle malzemeler ortaya çıkardı ki birinci halife radıyallahu anh o başlangıçta kendisine iman etti. Mevlevi Muhammed Hüseyin Batalevi iddiasından önce kendisini methediyordu.
sonra memur olduğunu ilan edince bilgili kimselerin büyük bir cemaati Allah-u Teala öyle ortaya çıkardı ki hemen kendisine inandılar. Bu bilgili kimseler ulemalardan dahi idiler, amirlerden dahi idiler, İngilizce bilenlerden dahi idiler. Şimdi bunu analiz ederken diyor ki insanlar üç şeyden etkileniyorlar. Ya imandan, ya bilgiden, yahut paradan etkileniyorlar. Allah-u Teala her üçü Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatinde ortaya çıkardı. Ve kendisine öyle başlangıçta öyle dostlar nasip etti ki bütün dünya onları methediyordu. Hatta birinci halifenin hikmeti hala kabul ediliyor. Gayri Ahmedi hakimler dahi kendisinin ilaçlarını kullanıyorlar ve methediyorlar. Her neyse Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inananlar öyle kimseler ortaya çıktı ki her tabakadan idiler ve büyük ailelerden idiler. Başka bir yerde kafirlerin Mekke'sinin hasretinden bahsederken Müslim Maud radıyallahu anh'u beyan eder ve der ki Allah-u Teala öyle malzemeler ortaya çıkardı ki kafirlerin kalpleri yanıyordu ve anlamıyorlardı ki bu ateşi nasıl söndürelim. Hiç bir aile yoktu ki onun fertleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in köleliğine girmiş olmasınlar. Hazreti Zübeyir büyük bir aileden idi. Hazreti Talha büyük bir aileden idi. Hazreti Ömer büyük bir aileden idi. Hazreti Osman büyük bir aileden idi. Hazreti Osman bin Maz'un büyük bir aileden idi. Aynı şekilde Hazreti Amr bin Alas ve Halid bin Velid daha sonra Müslüman oldular. Mekke'nin en üst ailelerinden idiler. As muhalif idi. Ancak Amr'ın babası fakat Amr Müslüman oldu. Velid muhalif idi fakat Halid Müslüman oldu. Diyor ki binlerce insan öyleydi ki İslamiyet'in büyük düşmanı idiler fakat onların evlatları kendilerini Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayaklarının altına koydular ve meydan sahalarında babaları ve akrabaları ellerinde kılıç kullandılar. Hazreti Osman bin Maz'un'un Habeşistan'a hicreti ve geri Mekke'ye gelmesinin zikri dahi vardır. Daha önce zikredildiği gibi Hazreti Osman bin Maz'un başlangıçta İslam kabul edenlerden birisiydi. İbn-i İshak'a göre 13 sene sonra Müslüman oldu. Kendisi ve oğlu sahip Müslümanların bir cemaatiyle birlikte Habeşistan'a doğru ilk hicret ettiler. Habeşistan'da kıyam ederken bilgi edindiler ki Kureyş mümin oldular. Geri Mekke'ye geri geldi. İbn-i İshak beyan eder ki muhacirler Habeşistan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Mekke'dekilerin secde ettiklerini haber aldılar ve onu daha önce beyan ettiler. Onun için geri geldiler. Hazreti Osman ve dostlarıydı. Secdenin sebebi neydi öğreniyorlardı ki onlar Resulullah'a tabi oldular kafirler. Mekke'ye yaklaştıkları zaman asıl olayı öğrendiler. O zaman Habeşistan'a geri gitmek zor geliyordu. Bazı rivayetlere göre bazılar oradan geri gittiler. Bu dahi deniliyor. Ve Mekke'de dahi girmekten korkuyorlardı. Belli bir müddet sonra orada durakladı. Sonra her birisi Mekke ahalisinin birisinin amanına girdiler. Yahut yolda kaldılar aman bulmadıkça. Hazreti Osman bin Maz'un radıyallahu anhu Velid bin Mughira'nın amanına girdi. İbn-i İshak beyan eder. Hazreti Osman gördü ki Hazreti Resulullah ve kendi eshabları eziyet çekiyorlar. İnsanlar kendilerini dövüyorlar, zulüm ediyorlar.
ve onlar Velid bin Mughira'nın himayesi altındadır. Mekke'nin gayrimüslim bir reisiydi. Onun amanına girdiydi Velid. Osman dedi ki Allah adına yemin ederim benim sabahım ve akşam bir müşriğin amanında emniyetle geçiyor. Benim dostlarım ve akrabalarıma Allah yolunda eziyet çekiyorlar. Şüphesiz bende bir eksiklik var. Kendisine dedi. Onun için Velid bin Mughira'ya gitti ve dedi ki ey Abu Abdüşşams, bu Velid bin Mughira'nın lakabıydı. Senin amanın artık ben bundan çıkmak istiyorum. Resulullah'a geri gitmek istiyorum. Çünkü benim için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendi eshablarında bir örnek vardır. Velid dedi ki benim kardeşimin oğlu, kardeşinin dostu, babasının dostuydu. Dedi ki yeğenim belki bir eziyet çekmiş olursun benim bu aman yüzünden yahut saygısızlık gördün. Dedi ki hayır. Fakat ben Allahu Teala'nın amanıyla razıyım. Senin amanından çıkıyorum. Ve Allahu Teala'nın amanına razıyım. Başka birisine ben sığınmayacağım. Velid dedi ki Kabe'ye doğru git ve orada benim amanımı ilan ederek geri ver. Nasıl ki ben sana sığınma verdiydim. Hazreti Osman dedi ki buyurun. İkisi Kabe'ye gittiler. Velid dedi ki bu Osman'dır. Benden amanımı geri verdi. Her insanların önünde ilan etti. Osman dedi ki doğru diyor. Şüphesiz ben onun onurlu birisi olduğunu gördüm Velid'in. Fakat ben şimdi Allah dışında başka bir insanın amanında sığınmasında kalmak istiyorum. Onun için ben onun sığınmasını geri veriyorum. Ondan sonra Hazreti Osman geri döndü. Hicreti Habeşistan'ın zikri daha önce dahi geçti. Bazı eshabların zikrinde özet olarak beyan edeyim. Tekrar Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh dahi yazmıştır. Müslümanların sıkıntıları son derece ulaşınca Kureyşler eziyet vermek konusunda daha da ileri safhaya geçtiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanlara buyurdu ki Habeşistan'a hicret etsinler. Ve buyurdu ki Habeşistan'ın kralı adil ve insafı seven birisidir. Onun hükümetinde hiç kimse zulmedilmiyor. Habeşistan şimdi Etiyopya ve Abisinya olarak adlandırılıyor. Afrika'nın kuzey doğusundadır ve Güney Arabistan'ın mukabildir. Arada Buhayra-i Ahmer dışında başka bir deniz yoktur. Kızıl Deniz dışında. O zaman Habeşistan'da kuvvetli bir Hristiyan hükümeti vardı ve oranın kralına Necaşi deniliyordu. Şimdi hala aynı isim ile adlandırılıyor. Habeşistan ile birlikte Arabistan'ın ticari ilişkileri vardı. O günün Necaşi'nin asıl adı Ashama idi. Adil, insaf eden kuvvetli bir kral idi. Her neyse Müslümanların sıkıntıları sona erince, son hadde varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Habeşistan'a hicret edin. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyurması üzerine Recep 5 Hicri senesinde 5 Nebevi senesinde 11 erkek ve kadın hicret ettiler. Onlardan bazılarının isimleri şöyledir. Hazreti Osman bin Affan ve zevcesi Rukayya binti Resul sallallahu aleyhi ve sellem, Abdurrahman bin Avf, Zübeyir bin Al-Avam, Ebu Huzeyfa bin Utbah, Osman bin Maz'un, Musab bin Umayr ve Ebu Salma bin Abdülasad ve zevcesi Umme Seleme. Şimdi yazıyor. Diyor ki çok tuhaftır. Bu ilk muhacirlerde öyle kimseler çokluksaydı ki Kureyş'in kuvvetli kabileler, ailelerinden idiler. Ve zayıf kimseler azdır.
İki şey öğreniliyor bundan. İlk şey şu ki güçlü kabileleriyle alakalı ilanlar dahi Kureyş'in zulmünden korunmuş değil idiler. İkincisi şu ki zayıf kimseler, mesela köleler, o devirde o kadar zayıf idiler ki hicret gücüne dahi sahip değil idiler. Hz. Musleh Mevud radıyallahu anhu kendi üslubuyla bu olayı şöyle beyan etti. Hz. Osman bin Mazun Mekke'deki penahı ve Labib bin Rabia'nın olayından zikrederek yazıyor. Daha önce zikri geçmiştir. Amanı geri verdiği Labib'in amanını, sığınmasını, Mekke'nin zulümleri sona erince, son raddeye varınca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün dostlarını çağırdı ve buyurdu ki batıya doğru güneş aşırı bir yer vardır. Orada Allah-u Teala'nın ibadeti yüzünden zulüm edilmiyor. Din değişimi dolayısıyla insanlar öldürülmüyor. Orada insafı seven bir kral vardır. Siz hicret ederek oraya geçin. Belki sizin için kolaylık olabilir. Bir Müslüman erkekler ve kadınlar ve çocuklar kendisinin buyruğu üzerine Abesini'ye doğru hicret ettiler. Onların Mekke'den çıkmaları o küçük bir şey değildi. Çok hissi bir konu vardı burada. Küçük bir şey değildi ülkelerini, vatanlarını bırakmak. Mekke'nin insanları kendilerinin Kabe'nin mütevellisi olduğunu beyan ediyorlardı ve oradan dışarı çıkmakları büyük bir sadmeydi kendileri için. Üzüntü verici bir konuydu. Dünyada başka bir yer olmayan birisi ancak bunu yapabiliyordu ki ben Mekke'den çıkayım. Onların oradan çıkmaları çok acı verici bir olayıydı. Sonra çıkmak dahi oradan gizli bir şekilde çıktılar. Çünkü biliyorlardı ki eğer Mekke'dekiler bilirlerse bizim çıkmamıza izin vermeyecekler. Ve akrabalarını ile son görüşmekten dahi mahrum kalıyorlardı. Onlar akrabalarıyla görüşmeden oradan çıktılar gizli bir şekilde. Kalplerinin durumu öyleydi. Onları görenler dahi onların sıkıntıdan etkilendiler. Gayri yabancılar böyle hicret ediyorlar. Onu öğrenenler dahi etkileniyorlardı bu durumlarından dolayı. Bu kafile çıktığı zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh daha o zaman kafir ve İslamiyet'in büyük bir düşmanıydı ve Müslümanlara eziyet verenlerden birisiydi. Bu kafilenin bazı kimseleriyle görüştüler. Bir sahabiye Ümmü Abdullah adlı birisi vardı. Malzeme ve bineklerini gördü ve anladı ki bunlar Mekke'yi bırakıp gidiyorlar. Dedi ki ey Ümmü Abdullah, bu hicret olayını ben malzemeyi görüyorum. Ümmü Abdullah dedi ki ben cevaben dedim ki evet, Allah adına yemin ediyorum ki başka bir ülkeye gideceğiz. Çünkü siz bize çok sıkıntı verdiniz. Bize çok zulüm ettiniz. Biz ülkemize geri gelmeyeceğiz. Allah Teala bizim için bir kolaylık ve rahat durumunu ortaya çıkarmadıkça. Ümmü Abdullah beyan eder. Ömer cevaben dedi ki Allah sizinle birlikte olsun. Ben onun sesinde bir ağlama hissi gördüm. Muhalif idi Müslümanlara. Fakat bu hicreti görünce hissi oldu. Allah sizinle birlikte olsun. Bir ağlayış durumu vardı. Daha önce hiç bir zaman onu hissetmemiştim. Sonra hemen yüzünü çevirdi ve oradan ayrıldı. Hazreti Ömer ve ben hissettim ki bu olayı ile onun çok üzüldüğünü gördüm. Her neyse Mekkeliler haber aldılar bu hicretten. Onların peşinden gittiler ve denize kadar arkalarına gittiler. Fakat bu onların oraya varmasından önce Habeşistan'a çıkmış idi. Mekkeliler öğrendiler. Karar verdiler ki bir taife gönderelim Habeşistan'ın kralına. Ve onlara Müslümanlar aleyhinde kışkırtsın. Ve Müslümanları Mekke'ye geri vermelerini
için kendisine senden izin alsın. Her neyse bu delege Habeşistan'a gitti ve kral ile görüştüler ve kışkırttılar. Allah-u Teala kralın kalbini kuvvetlendirdi ve bunların ısrarına rağmen ve onun vezirleri filan kışkırttılar. Bunları Mekke'ye geri verelim. Müslümanları kafirlere geri vermeyi reddetti. Bu delege başarısız olarak geri gelince Mekkeliler Müslümanları çağırmak için başka bir plan çevirdiler. O da şu ki Habeşistan'a gidenlerde bir şunu meşhur ettiler ki Mekke'deki bütün insanlar Müslüman oldular. Bu haber ulaşınca Müslümanların çoğu geri gelmeye başladılar. Fakat geri gelince baktılar ki bu bir yaramazlıktır. Bunda bir gerçek payı yoktur. Bazı kimseler Habeşistan'a geri gittiler daha önce zikredildiği gibi ve bazı kimseler Mekke'de kaldılar. Orada duranlardan birisi Hazreti Müslim diyor ki Osman bin Maz'un dahi vardı. Mekke'nin büyük bir reisin oğluydu. Bu seferinde onun babasının bir oğlu Velid bin Mughira kendisine pena verdi ve orada Mekke'de kalmaya başladı. Fakat gördü ki diğer Müslümanlara eziyet veriliyor ve çok sıkıntı veriliyor kendilerine. Genç idi. Velid'e doğru gitti ki ben sizin sığınmanızı geri veriyorum. Çünkü ben göremiyorum ki diğer Müslümanlar eziyet çeksinler ve ben rahat içinde yaşayayım. Velid ilan etti ki Osman şimdi benim sığınmamda değildir. Bundan sonra bir gün Labid ve Arap'ın meşhur bir şairiydi. Mekke'nin reisleri arasında şiirlerini okuyordu. Bir mısra okudu ve kullu naimin la mahalata zailu. Mana anlamı şudur ki her nimet bir gün bitecektir. Hazreti Osman bin Maz'un dedi ki bu doğru değil. Cennetin nimetleri ebedi olarak kalacak. Labid büyük bir kimseydi. Bu cevabı dinleyerek coşkulandı ve dedi ki ey Kureyş kimseleri sizin misafirinizi öyle ince küçük düşürülmüyordu. Şimdi bu yeni bir adet mi çıktı? Adamın birisi dedi ki bu deli birisidir. Sen ona aldırış etme. Hazreti Osman ısrar etti ve dedi ki benim dediğim doğrudur. Bunun üzerine adamın birisi çıktı. Kendisine bir yumruk attı. Bir gözü çıktı. Yahut şişti. Velid o mecliste vardı o zaman. Kendisine sığınma veren. Babasının dostu. Osman'ın babası ile derin bir dostluğu vardı. Ölü kardeşi Osman'ın babası vefat ettiydi. Ölü dostunun oğlunun durumunu göremedi. Mekke'nin rivacına göre Osman kendi sığınmasında değildi. Ona himaye edemiyordu. Onun için başka bir şey yapamadı. Çok Osman'a muhatap olarak dedi ki benim kardeşimin oğlu Allah adına senin bu gözün kurtulabilirdi. Sen büyük bir sığınma içindeydin. Yani benim sığınmamdaydın. Fakat sen kendin bu sığınmayı geri verdin ve bugünü gördün. Osman cevap verdi. Benimle olan bu hadise ben kendim bunu istiyordum. Sen benim şişkin gözüme matem ediyorsun. Halbuki benim gözüm sağ gözüm diyor ki ben niye aynı sıkıntı içinden geçtim? Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in örneği Velid cevap verdi. Osman Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu örneği benim için yeterdir. Eğer o kendisi sıkıntı çekiyorsa ben neden çekmeyeyim? Benim için Allah-u Teala'nın himayesi yeterlidir. Bu olay Osman bin Maz'un ve Labid bin Rabia Arap'ın meşhur şairinin böyle tarihlerde zikri vardır.
söyleyeyim. Arabistan'ın meşhur şairiydi. Kureyş'in meclisinde oturuyordu. Zikri geçtiği gibi Hazreti Osman onun yanında oturdu. Labid bu şiiri okudu bir mısra. Ala kulli şeyin ma khalallaha ala kulli şeyin ma khalallaha batilu. Allah dışında her şey batıldır. İyi bilin. Bunun Hazreti Osman dedi ki doğru söyledin. Sonra Labid dedi ki ve kullu naimin la muhalata zailu. Şüphesiz her nimet bir gün zevale uğrayacak. Osman dedi ki sen yalan söyledin. İnsanlar kendisine baktılar ve Labid'e dediler ki tekrar oku. Labid tekrar okudu. Osman yine bir seferinde tasdik etti ve bir seferinde yalanladı. Cennetin nimetlerine zeval yoktur dedi. Labid dedi ki ey Kureyş taifesi, sizin mehfilleriniz, meclisleriniz önce böyle değildi. Bir ahmak kalktı ve Hazreti Osman'ın yüzüne tokat attı yahut yumruk attı. Gözü şişti. Oradaki insanlar dediler ki Osman, Allah adına yemin ediyorum ki büyük ısınma içindeydin ve senin gözün korunmuş idi bu sıkıntıdan. Osman dedi ki Allah-u Teala'nın sığınması daha koruyucudur ve daha onurludur. Benim ikinci gözüm dahi bu gibi sıkıntıdan geçmek istiyor. Ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ve kendisine inananlara tabi olmam gereklidir benim için. Veli dedi ki benim anımda senin ne zararın vardı? Hazreti Osman dedi ki Allah-u Teala'nın sığınmasında başka birisinin sığınmasına muhtaç değilim. Bu idi bunların imanlarının durumu. Ve bu idi bir kardeşleri için sıkıntı. Eğer onlar sıkıntı içindeyseler biz neden ondan uzak duralım? Hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan alaka vardı tabi, sevgi alakası. Ben niye kurtulayım? Eshabların örneğini görerek dahi onlar çok sıkıntı görüyorlardı. Sıkıntı duyuyorlardı. Hazreti Musleh Mevud radıyallahu anh diyor ki Hazreti Osman bin Mazun'un böyle cevap vermesi şu sebepten değil ki Kur'an-ı Kerim'i dinlemiş idi. İslamiyet'in talimatından vakıf idi. Kur'an-ı Kerim'i okumuş idi. Ve onun yanında şiirlerin bir manası yoktu. Daha sonra Labid dahi Müslüman oldu. Labid dahi Müslüman oldu ve aynı yola girdi. Hazreti Ömer bir seferinde bir valisine dedi ki bazı meşhur şairlerin taze kelamını bana gönder. Labid o zaman Müslüman olduydu. Ona denildi. O Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerini yazıp gönderdi. Hazreti Osman'dan Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nasıl alakası vardı ve nasıl sevgisi vardı bir olayı anlatayım. Rivayet vardır. Ölümü üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu öptü ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözlerinden yaşlar akıyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in oğlu sahibzade İbrahim vefat ettiği zaman o zaman dahi onun naaşı üzerinde buyurdu ki İlhak bi salafine salihina Osman bin Maz'un'a, yani Osman bin Maz'un adlı dostumuzun sohbetine geç. Hazreti Osman bin Maz'un'un Medine hicretinin olayı şöyledir. Hazreti Osman bin Maz'un ve Hazreti Kudama bin Maz'un, Hazreti Abdullah bin Maz'un ve Hazreti Saib bin Osman Medine hicreti zamanında Hazreti Abdullah bin Salma Aclani'nin evinde ikamet ettiler. Başka bir söze göre bunların hepsi Hazreti Hizam bin Veliye'nin evindeydiler. Muhammed bin Ömer Vakıdi beyan eder. Aile mezun on kimselerden idiler ki onun erkekleri ve kadınları hepsi çıktılar hicret ettiğini ve onlardan hiçbirisi Mekke'de baki kalmadı. Hazreti Ümmü Ala beyan eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhacirler Medine'ye geldiler. Ansar istiyorlardı ki onları kendi evlerinde tutsunlar. Kura çekildi. Hazreti Osman bin Mezun bizim payımıza geçti.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman bin Mez'un ve Hazreti Abu Haysem bin Tehan arasında muakat yani kardeşlik ilişkisini kurdu. Hazreti Osman radıyallahu anh Medine'ye hicret etti ve Bedir gazvesine dahi katıldı. Bütün erkeklerden coşkuyla gündüz oruç tutuyordu ve geceleyin ibadet ediyordu. İsteklerden uzak duyuyordu ve kadınlardan uzak durmaya çalışıyordu. Kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e dünyayı terk etmek ve kendisini hadım etmeye için izin aldı ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasak etti. Bu tarihi kitap Usudul Gaba'da yazılıdır. Sonra bu rivayet vardır. Bir gün Hazreti Osman bin Mezun'un karısı Azvac-ı Mutahharat'ın yanına geldiler. Azvac-ı Mutahharat onları kötü durumda gördü. Elbiseleri çirkin, saçları dağınık. Dedi ki niye böyle bir durumdasın? Süslen. Senin kocandan daha zengin birisi yoktur. Senin kocan zengin birisidir. Durumunu iyi tut. Karısı, Hazreti Osman'ın karısı dedi ki Azvac-ı Mutahharat'a hepsi bir yerde oturuyorlardı. Bizim için onlarda bir şey yok. Yani Osman'ın parası filan. Neden? Çünkü onun hisleri bizim için yoktur. Geceleyin ibadet eder. Bize dikkat etmiyor. Gündüz oruç tutuyor. Resulullah teşrif buyurdu. Azvaciler kendisine anlattılar. Osman'ın karısının bu sözünü dinleyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman ile görüştü ve buyurdu ki benim zatımda bir örnek yok mu? Arz etti, ya Resulallah benim annem babam size feda olsunlar, ne oldu? Ben çaba sarf ediyorum ki sizin amelinize göre amel edeyim. Buyurdu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sen bütün gün oruç tutuyorsun ve bütün gece ibadet ediyorsun. Ettik, evet ben öyle yapıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki böyle yapma. Senin gözlerin senin üzerinde hakkı vardır. Bedenin senin hakkı vardır. Senin ehlinin dahi hakkı vardır. Karının ve çocuklarının hakkı vardır. Namaz kıl, gece uyu, nafile kul. Fakat uyumak dahi gereklidir. Oruç tut ve bırak. Nafile oruç tutuyorsan tut. Fakat arada bir ara ver. Ondan sonra kendi karısı Azvac-ı Mutahharat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman'a nasihat etti. Belli bir müddet sonra tekrar onun karısı Azvac-ı Mutahharat'ın yanına geldi. Koku sürmüştü. Sanki bir gelin gibi. Sordular ki bugün çok süslüsün. Dedi ki bizde nehi şimdi insanların elinde olan bize de nasihat oldu. Yani kocam artık bana dikkat ediyor. Bu konuda Hazreti Ayşe radıyallahu teala anhadan bu konuda rivayet vardır. Diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Osman bin Mazun'u çağırdı ve buyurdu ki benim yolumu sevmiyor musun? O dedi ki ya Resulullah neden olmasın? Ben sizin yolunuzu arıyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki ben uyuyorum ve namaz dahi kılıyorum. Oruç tutuyorum ve arada bir ara veriyorum ve kadınlarla nikahlanıyorum. Ey Osman sen Allah'tan kork. Senin karının hakkı vardır. Senin misafirin hakkı vardır ve senin nefsinin senin üzerinde hakkı vardır. Arada bir oruç tut ve arada tutma. Namaz kıl ve gece uyu. Hazreti Mirza Beşir Ahmet radıyallahu anh Buhari ile alakalı olarak beyan etti. Sa'd bin Abi Vakas rivayet eder ki Hazreti Osman bin Mazun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e kadınlardan uzak durmak için izin istedi fakat Resulullah izin vermedi. Ve izin verseydi o zaman biz dahi hazır idiler ki kendimizi hadım edelim. Hislerden kurtulalım. Çaba sarf ederdik. Buhari'nin hadisi vardır. Onun tercümesini beyan edeyim. Hazreti Sa'd bin Vakas beyan eder. Hazreti Osman bin Mazun tebettül için izin aldı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inkar etti. Sahih Buhari'nin kitabı nikahın hadisi vardır. Orada yazılıdır. Demin zikrettiğim gibi eğer izin verseydi hepimiz belki de tarih-i dünya olurduk. Dünyayı terk edenlerden olurduk. Sonra daha fazla Hazreti Mirza Beşir Ahmed yazıyor. Osman bin Maz'un idi. Banu Cuma'dan idi. Çok sufi mizaçlı birisiydi. Cahiliye zamanında dahi içki içmiyordu. Asla içki içmiyordu. İslamiyet'ten önce dahi. Ve İslamiyet'te dahi tarih-i dünya olmak istiyordu. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İslam'da rahbaniyet caiz değil. Buna izin vermedi. İslam diyor ki bu dünyada kal. Bu dünyanın nimetlerinden istifade et. Allah-u Teala'nın yarattığı nimetlerden, fakat Allah-u Teala'yı unutma. O daima sizin gözlerinizin önünde olmalı. Hazreti Kudaman bin Mezun'dan rivayet edilir. Hazreti Ömer bin Hattab Hazreti Osman bin Maz'un'u buldu. Kendi binek üzerindeydi. Hazreti Osman kendi binek üzerindeydi. Bir dağ üzerinde birleştiler, karşılaştılar. Usaya Zulhuleyfa'ya yakın Cofa'nın yolundadır. Medine'den 70 kilometrelik mesafede. Onun yeri beyan edilmiştir. Her neyse Hazreti Ömer'in devesi yaklaştı ve onu bastı. Devesini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bineği çok öndeydi. Hazreti Osman bin Maz'un dedi ki ya galkal fitna, sen bana sıkıntı verdin. Binekler durdular. Hazreti Ömer bin Hattab yaklaştı ve dedi ki ey Ebu Sa'ib, Hazreti Osman bin Maz'un'a dedi ki Allah-u Teala seni mağfiret eylesin. Sen hangi isimle beni çağırdın? Galkal fitna. O dedi ki hayır, o sizin isminizi ben koymadım. Ben demedim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem o isim size verdi. Dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kafilenin önündedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öndeydi. Ondan sonra Hazreti Osman bin Maz'un ona dedi ki sorabilirsin. Detayı şöyle beyan etti. Bir seferinde kendisi bizim yanımızdan geçti. Hazreti Ömer, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte oturuyorduk ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bu zat galkul fitnadır. Yani fitnenin yolunda manidir, engeldir. Bunu diyerek işaret etti. Sizin ve fitne arasında bir kapı olacak. Çok kuvvetli bir şekilde kapalı kalacak. Bu zat sizin aranızda diri kaldıkça, Hazreti Ömer'in hayatı varken bu fitne İslamiyet'e girmeyecek. Ondan sonra bu fitne başlayacak. Burada Hazreti Osman bin Maz'un Hazreti Ömer bin Hattab hakkında galkul fitne kelimesini kullandı. Onun detaylarını beyan edeyim. Hazreti Huzeyfa beyan eder. Biz Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yanında oturuyorduk. Dedi ki aranızdan kim fitne hakkında Resulullah'ın sözünü hatırlıyor? Ben dedim ki ben hatırlıyorum. Nasıl ki söz Resulullah buyurduydu aynı şekilde hatırlıyorum. Hazreti Ömer dedi ki sen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahut rivayet etmesi üzerine çok cesaret sahibisin. Kesin biliyorsun. Cesaretlisin. Cesaret ediyorsun. Ben dedim ki insan karısı, malı, evladı ve komşusu yüzünden fitneye giriyor. Bunlar fitnedir. Namaz ve oruç ve bunları sad etmek ve kötülükten alıkoymak bu iptilayı yok eder. Hazreti Ömer dedi ki benim muradım bundan değil. Bu evlat ve para vesaire sen namaz kılarak, oruç tutarak, sadaka vererek, iyilik yaparak bunları uzaklaştırabiliyorsun. Hazreti Ömer dedi ki benim muradım bu değil. O fitne muradımdır ki öyle deniz gibi dalgalanacak. Çok şiddetlidir o fitne. Ümmete girecek.
Hazreti Uzeyfe dedi ki Emirül Müminin, siz ondan korkmayınız. O fitneden sizin tehlikeniz yok, sizin hayatınıza kadar yoktur o fitne. Çünkü onunla ve sizin aranızda bir kapı vardır, kapatılmış olan. O kapı kırılacak mı dedi diye sordu Hazreti Ömer, yahut açılacak mı? Arz etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Onun arasında bir kapı vardır. Hazreti Ömer sordu, o kapı kırılacak mı yahut açılacak mı? Dedi ki kırılacak. Öyle bir kapıdır ki kırılacak. Hazreti Ömer dedi ki o zaman asla tekrar kapatılmayacak. Eğer açılırsa tekrar kapatılabilir. Fakat eğer kırılırsa o zaman onu tekrar kapatmak çok zor olur. Hazreti Ömer bunun üzerine dedi ki bu asla tekrar kapatılmayacak. Bu fitneler devam eder bir defa başlarsa ve biz görüyoruz ki bu fitneler Müslüman ümmetinde çoğalmaya devam etti. Birden sonra bir fitne çıktı ortaya. Hazreti Osman zamanında, Hazreti Ali zamanında ve daha sonraki zamanlarda ve hala bu fitneler vardı, Müslümanlar arasında caridir. Birbirlerinin kanını içiyorlar. Kanına susamışlardır. Ve o duvar arasına girmek istemiyorlar ki Allah-u Teala bu çağda o kapıyı kapatmak için Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla o duvarı örmüştür. Onun için bu fitneler çoğalıyor. Allah-u Teala bizi dahi korusun. Biz Ahmediler bu sığınmasının altında kalsın ki Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vasıtasıyla bize onu nasip etmiştir ve bu duvarın arkasında kalalım. Kısacası bu sözler sarf ediliyordu. Hazreti Ömer dedi ki bu fitne asla kapatılmayacak. Biz dedik ki ona sordum rivayet edenden, orada oturanlardan, Hazreti Huzeyfe'den. Hazreti Ömer o kapıyı biliyor muydu? Hazreti Huzeyfe dedik evet. Onu biliyordu. Nasıl ki bundan önceki gece, yani kesin biliyordu Hazreti Ömer. Benden sonra fitneler çıkacak. Hazreti Osman bin Maz'un ilk muhacir idi. Medine'de vefat etti. 2 Hicri'de vefat etti. Bazılara göre kendisinin vefatı Bedir gezvesinin 22 ayı sonunda oldu ve Beki Cennetül Beki'de defneden ilk kimseydi. Kısacası bununla alakalı olarak bazı diğer sözler de vardır. İnşallah Teala gelecek seferinde onu beyan edeceğim. İnşallah. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyhi ve na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.